Ағдамда қарижи қүсуси қидмет орғанларын өлкемізде ғашы позучулық фаалияты мөзусында конференс кешіліп, тәдбірді терорчулықла бағлы дүнияда баш верен тенденциялар, терорчуларын истифаде етті үсіл ғой васителер ақында мәлуматлар веріліп, чықышларда жәпе бөлгесіне яшайын сакинлерін информация тәлікесізлігіне даға жидді әмәл етмәлері үчін марифлендірмешінің вачипли вұрғыланып, тәдбірді телефон данышықларында вә социал шәбәкелерден истифаде заманы дикетлі олмақ, танымадықлары шәхслерлі үнсиет заманы һәрби характерлі мәлуматларын мүзакире едилмәсіне йол верілмәзлігі, о cümleden milli maraqlara zid fəaliyyətlə bağlı şübhəli hallarda müvafiq qurumlara müraciət olunması tövsiyə edilib.